Un idea ku a kuminsá 9 aña pasá, mi ta kòrda, den Kaya Grandi ku 200 cupcake, a desaroyá bira algu bunita di tur aña ku nos ta yama Cupcake di Speransa. Di kon esaki? Pasobra ku nos ta hasié ku speransa di por yuda un famia den nesesidat. Leo, den e kaso aki, e aña aki, nos ta hasié pa dos famia, ku unu ta den kaso di e baby ku yama Jeremia, ku dia 9 di febrüari awor ta kumpli 3 luna. Imaginá bo, el a nase i el a bai Colombia di biaha, pasobra el a nase ku un problema ku nan ta yama, òf un kondishon ku nan ta yama un Swiss cheese syndrome, ku den kaso ku ta buraku den su kurason, òf yamá tambe tetralogia di Fallot. Anto ora ku el a yega ayabou, el a nan diagnostiká ku e tin dos aorta. Esei ta ku e funshon di òf e sanger no ta funshoná bon i e un di su pulmonnan a kòlèps 2 siman atras i nan mester a pone un stent pa mantené, bo sa, pa e por hala rosea bon. Dus nan ta warando pa awor ku nan a hasi 3 luna pa wak si nan por oper'é, hasi un open heart kuné i otro, obviamente, tratamentu ku e mester tuma. I tambe fin di aña, manera bo sa, tambe un kaso ku a kima ku un pareha grandi na Santa Cruz, ku a pèrdè tur kos. I den kaso ei pa nan nos ta hasi e aña aki dus dos famia i bo tambe por kooperá kon masha fásil dor di kumpra bo cupcake pa 5 florin simbólikamente pa uno. Bo mínimo di order ta 10 cupcake, ke men 50 florin. I riba esei bo mag di order kuantu ku bo ta deseá. Dus esaki ta bon pa kisas, bo sa, kompanianan ku kier yuda duna nan empleadonan, nan klientenan algu spesial e dia aki. Bo ta hasié ku dos motibu. Uno, duna bo klientenan algu dushi pa e amor i amistat i kooperá tambe ku un bon kousa. E nan por yama mi libremente na 561 6151. Si mi no kontestá, manda mi un WhatsApp, 561 6151. Bo por pidi mi flyer, mi ta manda flyer, i riba tin tur kuenta di banko i nos ta bai repartiendo e cupcake nan aki dia 13 i tambe 4 di febrüari na kas, na negoshi, ke men si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo.